Bebevutha ngumsindo abanini izakhiwo nabahlali ngethuba isixeko saseRhawutini sicima umbane kwizakhiwo eziliqela kumbindi wesi sixeko namhlanje. Owayesakuba lilungu le-ANC epalamente uVincent Smith ugwetywe iminyaka esixhenxe ethothoza entolongweni emva kokufikelela kwisivumelwano nabatshutshisi kwityala lorhwaphilizo kwinkampani Busasa. Sinibuyise emakhaya uKandandambi Ndodwa, Ndaba Nophumza Sikhumba noyitolikio lwimi lwesandla. Abaxolanga abanye abanini bezakhiwo kuquka nabahlali kumbindi wesixeko saseRhawutini ukuzana njengoko esi sixeko siye saqoqa isakhiwo sacima umbane kwizakhiwo ezingahlawuli mbane. Abahlali bezakhiwo batyhola ngelithi olu qoqo luphenjelelwa lurhwaphilizo. Senza ama-arrangement and then emva koloko sikhokha imali phinde sitishele ugesi, so singahlala singenagesi sinabona i-proof of payment sibhadale Tuso House. Abantu abamnyama mfethu behlala iso mfethu. So man, i-corruption ake nikahleni nge-corruption. Ngoba siyacinezela. Kahle nini ukudlala ngabantu abamnyama. Ubelugcwabevu umnini wesinye sezakhiwo ebezigcinyelwa umbane kumbindi wesixeko saseRhawutini namhlanje ngethuba basemagunyeni beqhuba nephulo lokucima umbane kwizakhiwo ezisebenzisa umbane ngendlela mnyama. Lo mnini wesisakhiwo umile kwelokuba uyalihlawula ityala lakhe lombane nelithe kratya ngaphaya kwezigidi ezibini. No, basitishela sizizwa buhlungu ngoba sicishelelwane sibe sikhokha. So kuza kanjani ngoba siyanibonisa ama-proof wethu okubhadala. Siyasenza uba siyawenza ama-arrangement. So why bengafikanga basibhekisisa why inga-advertisanga ili kuza i-arrangement yethu? Weleke ngelithi eliphulo lokucinyelwa kwesakhiwo sakhe umbane nangona ehlawula kuphenjelelwa lurhwaphilizo. Kudliwa imali ngamagama ethu yabona. So sizocishelwa every month siyatishela. Siyakhokha siveza ama-proof kodwa it's nothing. Sizokwenza ngendlela abasitshela ngakhona kodwa ayikho right lento ukuthi sicishele ugesi bengadlulanga kuthina sibe sinama-proof ukuthi siyabhadala la. Abasemagunyeni bafunge ngelithi ababuyi ngamva baza kuwucima umbane kwizakhiwo ezingekho mgangathweni ezingahlawuliyo amatyala azo nezo zithinjiweyo. Those buildings, and if they going to switch off, the reason that we switch off is that some of the buildings are illegal. So because we cannot find it, when they say they're illegal, which means we cannot find the owners. The owners didn't come forward, but people that are saying that they don't give us a description of the owners. But if owners must come forward, then we can sit down and have a common solution. Then if we're willing to pay that bill, then we can able to restore the power. Ukanti abasemagunyeni bathe bamemelela kubanini bezakhiwo ukuba basondele kwii-ofisi zikamasipala ukuze kunqubanisa intloko nabasemagunyeni. Umphathiswa ojongene nemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso KwaZulu-Natal uMartin Meyer uthi sele emchazela umphathiswa wezemfundo ephondweni uSipho Dlomuka ngomba wokuqhutywa kweshishini lezothutho elingekho mthethweni kwisikolo iHaven Park ePhoenix eThekwini. uMeyer ukhokele igqiza elihlasele lingabongisanga kwesi sikolo ukuya kuhlola eli shishini ekudala lixelwa ngabahlali basemagunyeni bathi oku kunyevulela imithetho eliqela kuquka leyo ilawula izivumelwano zokuqeshisa izakhiwo zikarhulumente. Kuvakala ukuba linyathelo elithatyathwe inqununu yesikolo eli kwilinge lokunyusa imali ingxowa kambe abazali baxhalabile ngokhuseleko lwabantwana babo emva kokuqhambuka komlilo kwesinye sezithuthi. If they don't have a proper zoning or they don't have proper approvals or applications done by eThekwini Transport Authority first to do an assessment of the traffic impact that it's going to cause, then this entire leasing of these properties is illegal and unlawful. The fire was really bad. There was a lot of smoke coming up and it was in the trailer because when the fire brigade came, they had to stand on the trailer and put off the fire. And it was in very close proximity to the blocks, to the school blocks. Umphathiswa ujongene nemisebenzi yoluntu Martin Meyer uthi linyathelo elinganqamaniyo nemithetho yesixeko eli yaye abazukuvumela ukusetyenziswa kwesikolo ngokungekho mthethweni. Something like this that is against the bylaws of the city, that is against the land use of the property and what we as Public Works have assigned this property for, cannot be allowed and it must be investigated.
The Department of Public Works and Infrastructure are the custodians and caretakers of all provincial government properties within KZN. Therefore, we have a moral duty to the people living around our properties to ensure that the properties is used in a correct way, that this doesn't disadvantage the community in which the property is. Ukanti kuqhutywa uphando yaye umphathiswa lo ukwathembise ngelithi isebe lakhe nelezemfundo aza kuthabatha isigqibo emva koluphando. U-Ayanda Dludla oneminyaka engama-22 ukhethe ukuyifulathela ibheyili yakhe ukanti igqwetha lakhe lithi uDludla uyazisola kakhulu. Indeed, my client has opted to abandon bail. We are waiting for the investigations to be concluded so that we can really see what the docket contains before we can possibly decide on the bail application. But I must state that my client is very much remorseful of what happened on the day in question. Ezinye zentsapho zabantwana zithi sele zimxolele uDludla kodwa zithi kuyothusa ukumbona emkhumbini. Usapho lomtyholwa belumane luthumela imiyalezo ecela ukuzothetha nosapho. Simcelile ukuba asinike ixesha ngoba besimaqhapheshu silungiselela ukungcwaba kwaye besiziva ingathi kusekutsha ukuba singathetha nabo. We felt like it's early for our Wayesakubali ilungu le-ANC epalamente uVince Smith ugwetywe iminyaka esixhenxe ethothoza entolongweni emva kokufikelela kwesivumelwano nabatshutshisi kwityala eliphathelene norhwaphilizo kwinkampani iBusasa. Mnumzana Paul O'Sullivan ubuyele kwakho phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente namhlanje kulandela isiganeko sokujikilela lekomiti aphume phakathi kwiveki ephelileyo. Xolisile ke ngesenzo sakhe kodwa amalunga lekomiti khangoneliseke loluxolo lwakhe kwaye aye amtyhola ngokujongela phantsi ipalamente nabemibeli loMzantsi Afrika. We'll open a case no. Now. This man must not be allowed to go out of this country. I did not come here on a summons. I came here of my own free will, and I'm leaving it. Ngolosine weveke ephelileyo uPaul O'Sullivan wawashiya ethe nkamalala amalungu epalamente ngethuba ephuma phakathi engagqibanga nobungqina bakhe. Kambe yayinguphantsi phezulu phakathi kwakhe nelungu le-MK Party umnumzana David Skhosana de bayokuxambulisana ngaphandle kwamasango epalamente nalapho lo kaSkhosana watyhola uO'Sullivan ngokuba ngungcothoza no-O'Sullivan wayalela lo kaSkhosana ukuba ayokuhlawula ityala lakhe lebhanki. You should just go and pay the debt that you owe to the bank. Namhlanje ibuyeleke le ndede baphambi kwale komiti nalapho iye yacela uxolo ngesenzo sayo. I unreservedly apologize to the Speaker of the National Assembly and all Members of Parliament, including but not limited to the Chairman and members of the Ad Hoc Committee, for departing from the Ad Hoc Committee at 13:15 on 2026-02-26. Umnumzana Skhosana uveze ubungqina bokuba walihlawula waligqiba ityala lakhe kunyaka ophelileyo watsho eyalela lo kaO'Sullivan ukuba arhwaxise oko wakuthethayo. At a later stage, I'm going to show you and him, he must retract that as aspiration, casting aspiration that I'm owing 600,000 because that money was paid and the proof is here, it was paid last year. Ukanti amalungu epalamente akhwelezehlela kulo kaO'Sullivan emtyhola ngokujongela phantsi abanye abantu nangendlela yokuziphatha enezigweqe nemihlisela. When you were saying to Honorable Skhosana, go and pay your debt, and so on and so forth, in the precinct of Parliament, you are continuing with your style of silencing people, intimidating people. And that fits very well into the narrative that you have become this bully in the country where you do as you wish. And you wanted to do that with Honorable Skhosana. By extension, all of us sitting here. Yesterday, a prosecutor that prosecuted a case against you, Advocate Mashugha, showed us numerous
threatening and insulting messages you sent to him when he was a prosecutor in a case against you? Why are you this bully? Uziphendulele ke uPaul O'Sullivan esithi indlela aziphethe ngayo ibangelwa kukuba kudala engcungcuthekiswa enyashwa namalungelo wakhe ngamagosa esipolisa abandakanyeka kwizenzo ezigwenxa zorhwaphilizo nolwaphulomthetho. Aqalisile amalungiselelo okufihlwa kwalowo owayeyinkokheli yekhophu uMnumzana Musiwa Likota nanjengoko umzimba wakhe seluthunyelwe eBloemfontein. Uba uLikota ubhubhele kwisibhedlele saseRhawutini izolo emva kwengulo ende ukusuka kunyaka ophelileyo ebeneminyaka engama-77 kanti uza kungcwatyelwa eMangaung eFreystata kwiveki ezayo. UMnumzana Musiwa Likota waba inkulumbuso yokuqala eFreystata emva korhulumente wengcinezelo phakathi komnyaka ka-1994 no-1996. Usapho luthi ube yintsika kulo elukhathalele yaye engumhlobo nakwilizwe ngobubanzi. Ntate Likota has been somebody who's very alive, very effective to the family, very informed about the issues of the family and also of the nation. And we as the family shared him with almost everybody. And I can assure you, everybody is just saying Ntate Likota is just what he is. And to describe Ntate Likota, he's just somebody who's just thinking about everybody, any time of the day. Isithethi sosapho uPito Sekgotho uqhube ngelithi ukubhiyozela ubomi balenkonde yeyona ndlela yalo usapho yokumzilela. We are not mourning, we are celebrating Ntate Likota's life. As you can see, we have been nursing him for the last 2 months, so we know exactly. This process has made us to be very strong to be where we are today. So I think for him to take so long, it has given us an opportunity to strengthen ourselves and say thanks. You have done what you have supposed to do and you have given us all the support that you did. For now, we are just looking forward to celebrate your last day on the earth. Ummelwane wakhe unjingalwazi Crainal Celius uvakalise ukudandatheka ngokuwa kwalo mthi wakwaLikota. Yeah, I just want to say that I'm so sad to hear about Mr. Likota's death. He was a neighbor of mine for many years while he was still Premier here. And I also was involved with the Reserve Force, and he was then Minister of the and I met him often, and I always had a very great respect for him. Thank you very much. Izihlobo nezalamane kwakunye namaqabane zibuthelene ekhayeni lakhe eBloemfontein ukuya kugxwala emswaneni kule ndoda eyavalelwe Robben Island ngexesha localucalulo. Ukanti kulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokuphumla eMangaung kwiveki ezayo. Ime kwimaxongo kucentane kwiphondo leMpuma Koloni emva kongquzulwano phakathi kwamapolisa kunye neqela elijongene nokhuseleko kunye nolwaphulomthetho ekuhlaleni iNomeva Forum. Amapolisa atyholwa ngokuhlasela ngeembumbulu zerabha kweli qela nelinamalungu aselekhulile ubukhulu becala. Okwenzeke ngethuba iNomeva Forum ingenelela ekulweni iqela lemigulukudu nelirhanelwa ngokuthubelezisa iziyobisi kule ngingqi. Abahlali kucentane kwiphondo leMpuma Koloni babambe uqhankqalazo emva kongquzulwano phakathi kwabo namapolisa ngethuba bengenelela bexhaswa yikomiti ejongene nokhuseleko nolwaphulomthetho ekuhlaleni iNomeva Forum. Nge-20 kwaye kwafika amapolisa sizihlelela apho siqhele khona ungenisa intlanganiso yethu kuba sinabantu abathengisa i-drug dealer uNayizane noNowonga. Ngoku amapolisa afika
asidubula, asibetha kangangoba mna umnwe wam lo awusebenzi. Eyona nto bayilwelayo abahlali kukuvalelwa kwamalunga le-13 eNomeva Forum naquka kubo omnye ongaboniyo kunye nabantu asele bekhulile. Sabona sifikelwa umastishi ehamba nomhlekazi, wathetha umastishi wathi nebona le ndawo ndiza kuyijika ibe yimarikana. Usihlalo wale komiti yeNomeva uthi amapolisa awabanikanga thuba lengcaciso ngethuba bekhusela indawo abahlala kuyo kwizigilamkhuba ezithengisa iziyobisi. Aba bahlali bame apha namhlanje abanye babanjiweyo kukho abantu abadala ngabantu bebelungisa isociety abahlala kuyo ngoba ono-drug dealer bayabagqiba abantwana babantu. Namhlanje umntana uyaphuma ngomso ebefundiswa komawabo ayeke ngenxa ye-drugs. Abahlali bagrogrisa ngokumisa ngqi iinkqubo kule lali ukuba la malungu awakhululwa eluvalelweni. Komishoni ejongene nemiba yabathengi ibhengeze ukuba abantu bazibuyise i-VW Polos ezingaphaya kwe-25,000 nezathengiswa phakathi kwenyanga kaFebruwari kulo nyaka upheleyo ukuzokudika kuFebruwari walo nyaka. Le komishoni yabathengi icebise ngelokuba abathengi bayokuhlolisa izithuthi zabo zezilungiswe mahala nakweyiphi igaraji ethembekileyo yakwa-VW. Inkampani uMultiChoice uyayivala iShowmax neyaphehlelwa ngo-2015 zeyaphinda kwakhona yavulwa ngo-2024 ngenkuntyula yemali. Esi sigqibo sizemva kokuba iShowmax iphanzile ukwenza ingeniso, yenze ilahleko ebalelwa kwi-2.6 billion ngo-2024 ze ngo-2025 yenze ilahleko ebalelwa kwi-4.9 billion. uMultiChoice uthe zona zezizathu zokuba iShowmax ingakhuli linani elincinci labantu abane-internet kweli kwakunye nexabiso eliphezulu ledatha kwaye nenkampani efana neNetflix ingumqobo kuhlumo lwale nkampani. Bantu babekazibini kuwe Madikela noMamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya, ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu. Bathina mna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje kokubanzi. Masiyijongeni ke nantsi kaloku imozulu loye kwembukeli ekhaya. Siye siphawule iziganeko zethu ngawo lo mfanekiso wokuqala kaloku imvula nomoya mpela nje kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Nawo apha ekhaya uyabona noko kufefa kakhulu futhi amaqondo okutshisa phantsi phanciphe mpela apha kooPriska koDiara futhi ekuseni bevuswa yilo mozulu imandundu kakhulu ngenxa yokuncipha kwamaqondo phaya ko-17 degrees kuzo zonke nje zangengqi ezikufuphi nombindi. Kanti ngokubanzi ke masijongele futhi amaqondo akho okutshisa phantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala neliphaya lona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke mbukele kwintshona futhi nombindi olaphondo kwindawo ezininzi phaya koKaladokwe futhi eBurgersdorp napha kwimpuma eMthatha kwasekuseni futhi zikhona iziganeko zemvula nezikhatshwa zindudumo phaya ko-16 degrees. Kanti ke benje nje futhi ephondweni laseFree State ngamandla ke futhi ke kumantla nempuma yelaphondo phaya koFrankfurt umzekelo kwasekuseni futhi kuyafefa phaa kuyaduduma nje yonke la ntsasa ngamaqondo okutshisa anciphileyo phantsi kakhulu phaya ko-14 degrees. Kanti ke zebenje nje futhi ephondweni laphaya entshona koloni mpela ke futhi kwempuma namazantsi welaphondo buphila phaa koGeorge no-Oudtshoorn kwasekuseni futhi kusibekele kakhulu phaa nenkwankci iyavakala ekuseni phaya ngenxa ka-16 degrees efana nqwa ke phofu naphaya e-Oudtshoorn. Kanti ke zebenje nje futhi ephondweni laphaya eNorthern Cape mpela ke futhi ke kumantla welaphondo phaa koQurumani ubuseKimberley kwasekuseni futhi nazo ezo ziganeko zentshizane zithe chacha nje yonke la ntsasa ekuseni ko-18 degrees. Kanti ke bethu imozulu futhi ephondweni laphaya eNorthwest mpela ke kumantla nentshona futhi ephondweni phaa koTosca futhi umzantsi wasekuseni napha kumazantsi eTaung kwasekuseni futhi zibikiwe iziganeko zezo ntshizane zithe gqa yonke la ntsasa ngeshumi nje elikhatshwa sisixhenxe. Kanti ke nantsi imozulu phaa eRhawutini ke apho sikhoyo thina ngalo mzuzu kumazantsi futhi phaa koCarltonville ekuseni napha koSprings phaya encameni futhi eThembisa koSoweto kwasekuseni khona inkwankca njengephi nekhatshwa zindudumo phaya ngenxa ka-15 degrees. Mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laseLimpopo mpela ke kumazantsi kooThabazimbi phana phaa koBilabila futhi Polokwane kwincam yelaphondo phaa kwasekuseni futhi anciphile la maqondo okutshisa phantsi ihamba neziganeko zemvula ko-18 degrees. Kanti ke zibenje nje futhi ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke kumantla nempuma elaphondo phaa koSikhukhuza kwasekuseni futhi nakoMbombela futhi kunganetha nje yonke la ntsatsa phaya ngo-19 degrees. Vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phaya KwaZulu Natal
ngamandla ke futhi kumazantsi olapha ubona uphila pha koKokstad ekuseni futhi Pietermaritzburg naseThekwini fire ekuseni futhi uvala kamnandi imini ngomso sele kufudumele kamnandi ko-32 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli Kamnandi mawethu. Umntu kwiindaba zethu nanjengoko sifinca iminyaka emithathu sisasaza kumaza omoya mamelapha ke nali ke iqhini ndifuna ulisombulula ucinga uba wena ngobiza njengam nolisa amagama esixhosa kule video yethu yepromo okanye wena ungawabiza ngcono Ngquzulelane yamapolisa nabafundi kuqhankqalazo. Ndifuna ukuva kuwe ke ukuba uyalwazi kusini na ulwimi lwakho lwenkobe sithumele kaloku kwividiyo ye-45 seconds ze usithege kuwo onke amaqonga ethu @indaba ku-163